Liwanag ni Kristo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initas nila sa kagurangnan. Magpasalamat kamo sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin apa. Totoong maninigasin dapat na sa bilog na pagkamot kan puso asin isip, asin paggamit kan tingo, magrukyaw, day nahiling na Diyos sa mga makakamahan, asin kan bugtong niyang ngaki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo. Nahuli sa mo, pinayadan ang utang ni Adan, samang daing kasagpuran, asin sa pagpabulos kan dugong banal, pinaraan katimbang kandaan na kasalan. Taynian mga piyesta kan Paskwa, kun kaswarin ginadan ang tunay na kordero, nahuli kan sayang dugo, pinabanal ang mga hamba, kan pintuan kan mga paratubod. Inian banggi nan sa mong suanoy na kamagurangan, mga akin Israel hali sa Ehipto, ginibo mong makabalyo, kan pulang dagat sa dagang hubas. Taynian banggi, nahuli sa hariging kalayo,
Pinara mo ang kadikuluman din kasalan. Inian banggi nangunyan sa bilog na kinaban ang mga nagtutubod kay Kristo na siniblag sa mga bisyo kan panahon asin daagom na kasalan. Ibinalik sa grasya, inaayon sa kabanalan. Inian banggi na si Kristo, pagkaubadi kang gapos ning kagadanan, mapangganang nagbangon hali sa mga gadan, umakangalas na kalangkawan, kansay mong kabanalan para sa mo. Uday masabing pagpadangat ning pagkamot, tanganing tubuson mo ang surugoon, anaki mo sa imong idinusay. O tunay na day malikayan ang kasalan ni Adan, na pinara kang kadanan ni Kristo, umaugmang sala, na nagkanigong magkaigwakan siring kadakulang paratubos. Kaya ang pagpabanal kay ning banggi, nagpapalayas kan mga karatan, naguhugas kan mga sala, asin nagbabalik ang kalinigan sa mga napadungkal, asin kaugmahan sa mga nagmumundo. O bangging tunay na paladan, kan mga langit nun isinaro sa mga kinabanon, ang pagka-Diyos sa pagkatawo. Kaya namimili kami sa imo kagurangnan, na ining siryo, na pinabanal sa pag-umaw kan sa imong ngaran, sa pagparumpag kandiklom kay ning banggi, magdanay na nagliliwanag, nin hamot, kasalak sa mga liwanag nin kalangitan. An makaagang bituon, makasabat sa sayang mga kalayo, ining sinabing bituon na dai nagsusulnog, si Kristong sa imong aki, na pagbalik hali sa mga gadan, masanggayang magliwanag sa katauhan. Siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Malaog na po kita sa ikaduwang kabtang. Ang pagbasa kan tataramon ni Diyos, iyo ang fundamental na elemento kan Bihilya Pascual. Ngunya na banggi, ang bilog na simbahan na Katoliko, naglalamay sa pamibi asin naghahalat sa kagurangnan na nabuhay liwat sa mga gadan. Siya madatong sato sa paagi kan sa iyang buhay na tataramon na sa tuyang mahihinanyog sa banal na kasuratan. Buksan taan sa tong isip asin puso sa paghurup-hurup kan istorya nin sa tong kaligtasan. Kristiyano, himatea, ang tingog ni Diyos. Palso konta na po ang sa tong mga ilaw. Namumutan ko mga tugang, mantang, sulimning, pinunan na ang bihilya sa tuninong na puso. Maghinanyog kita ngunyan sa tataramon kan Diyos, maghurup-hurup kita kung paano linigtas kan Diyos ang sayang banwaan, kan mga nakaaging panahon, asing ngunyan namang aldaw, sinubol sa to ang sayang aking paratubos. Mamibig kita na sa tong Diyos tapuson ining gawing Pascual ning kaligtasan sa kapanahonan nin pagtubos. Ang tawo linalang
sa imahen asin ladawan ni Diyos. Kunsiring an sa iyang buhay sarong balaog nin pagkamuot hale sa kagurangnan. Ang Diyos na sa tuyang namibidbidan sa lambang linalang. Sa satuyang sadiri, kapwa, asin kapalibutan. Iyuman lugod ang magdara sa tuya sa bagong paglalang, sa satong hinahalat na nang mangyari sa tuya, ngunya na banggi sa pag-abot kan bagong tawo si Hesu Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Sa kapinuunan, linalang nin Diyos ang langit asin ang daga, daing laog, daing anuman, ang kadikluman, nasa ibabaw kan kararuman, asin an espiritu nin Diyos, naglalayaw-layaw sa ibabaw kan katubigan. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa nin liwanag, asin nagkaigwa. Nahiling nin Diyos na ang liwanag marahay, ang liwanag linaen sa diklom, ang liwanag inapod aldaw, asin ang diklom inapod banggi. Naghapon asin nag-aga, enot na aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa nin pirmamento sa pagultanan kan mga tubig, asin siring an nangyari. Ginibo nin Diyos an pirmamento, an mga tubig sa ibabaw, linain sa mga tubig sa ibaba, langit, an ngaran na itinao nin Diyos sa pirmamento. Naghapon, asin nag-aga, ikaduwang aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkasaro ang mga tubig na nasa irarom kan langit, asin lumuwas ang mamarang daga, asin siring ang nangyari. Daga ang inginaran nin Diyos sa mamara, asin dagat sa mga tubig na nagkasararo. Nahiling nin Diyos na ini marahay. Ang Diyos nagsabi, magtubo sa daga ang mga tinanom na nagbubunga, asin tinanom na ang bunga may pisog, asin siring ang nangyari. Sa daga, nagtubo ang mga tinanom na manlain-lain ang pisog. Nahiling nin Diyos na ini marahay, naghapon, asin nag-aga, ikatulong aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa nin mga ilaw sa langit, tanganing al-aldaw, ilain sa banggi, asin maging tanda para sa mga panahon, sa mga aldaw, asin mga taon. Ang mga ilaw sa langit, magliwanag sa daga, asin siring ang nangyari. Duwang ilaw ginibo nin Diyos, saro, dakula para sa aldaw, asin saro, sadit para sa banggi. Ginibo man nin Diyos ang mga bituon, asin ibinugtak sa langit, tanganing maliwanagan ninda ang daga. Mapakarhay ang dalagan kan aldaw, asin banggi, asin laenon ang liwanag sa diklom. Nahiling nin Diyos na ini marahay, naghapon, asin nag-aga, ikaapat na aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa nin mga buhay na linalang sa mga tubig, asin mga gamgam, na naglalayog sa ibabaw kan daga, sa sirong kan langit, asin siring an nangyari. Linalang nin Diyos ang mga dakulang sira sa dagat, ang gabos na mga hayop na buhay na naglalangoy sa tubig, asin gabos na may pakpak. Nahiling ini nin Diyos na marahay,
Binindisyonan nin Diyos na ansabi, magdagdag kamo asin magdakol, panuanin do ang tubig sa dagat, siring man na mga gamgam, magdakol sa ibabaw kandaga. Naghapon asin nag-aga, ikalimang aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwanin mga linalang na may buhay sa daga, mga hayop na may sungay, mga hayop na nagkakanap, gabos na klasing hayop sa kadlagan, asin siring ang nangyari. Ginibo nin Diyos ang gabos na klasing hayop sa kadlagan, gabos na klasing hayop na may bitis, gabos na klasing hayop na nagkakanap, nahiling nin Diyos na ini marahay. Ang Diyos nagsabi, gibuhunta ang tao na arog sato, sa satong ladawan asin kabaing, itauta sa iya ang kapangyarihan sa mga sira sa dagat, sa mga gamgam sa langit, sa mga hayop na may bitis, gabos na hayop sa kadlagan, asin gabos na nagkakamang sa ibabaw kandaga. Linalang nin Diyos ang tao na kabaing sa iya. Sa kabaing nin Diyos, linalang niya ang tao, linalang na lalaki asin babae. Binindisyonan sinda nin Diyos asin sinabihan, magdagdag kamo asin magdakol, panoon nindo asin sakupon ang daga. Magbuot kamo sa mga sira sa daga, sa mga gamgam sa langit, asin sa gabos na hayop sa ibabaw nin daga. Ang Diyos nagsabi, uya, itinatao ko sa indo ang gabos sa mga tinanom sa daga, na ang bunga may pisog, ang gabos na kahoy na nagbubunga. Tanganing magin kakanon nindo. Ang mga dahon kan mga tinanom, itinatao kong kakanon, kan gabos na mga hayop sa kadlagan. Gabos na gamgam sa langit, asin gabos na nagkakamang sa daga. Asin siring an nangyari. Nahiling nin Diyos na ang gabos niyang ginibo, asin ang gabos marahay. Naghapon asin nag-aga, ikaanom na aldaw. Siring kaini ang paghaman kan langit asin daga, kaibaan gabos na yaon dyan. Sa ikapitong aldaw, tapos na ang gibo nin Diyos. Nagpahingalo siya sa ikapitong aldaw, pakatapos na mahaman ang gabos niyang gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang simbag sa tuyang aawiton. Kagurangnan, isubol mo ang sa imo, Espiritu asin bago ang lawog nin kinaba. Kagurangnan, isubol mo sa imong Espiritu asin magwa ang lawog nin kinaba. Mag-umaw ka sa kagurangnan o kalagko, Diyos na kagurangnan, ika urog kadakula, ang gubing mo kamahalan, asin kamarawayan, nagugubingan ka nin liwanag.
Kagurangnan, subol mo ang sa imong Espiritu, asin baguha ang lawog ininapan. Andaga, pinatindog mo na sa iyang sinarigan, magdadanay sa paman. Pinalibutan mo nindagat, siring sa alikboy, ang mga tubig, urog na halangkaw, kisa mga bukid. Kagurangan, isubol mo ang sa imong Espiritu, asin baguha ang lawog ninhinapan. Mga burabod, pinapabulos mo sa mga kapatagan, minabulos sa pagultanan nin mga bukid, sa saindang mga pangpang, yaon ang mga gamgam sa langit, sa mga sanga, inaawin din ninda, ang saindang mga awit. Kagurangan, subol mo ang sa imong Espiritu, asin baguha ang lawog ninhinapan. Hale sa pinag-ierokan mo, sa imong tinutubigan ang mga bukid, ang daga minainom hali sa imong balaog, ang duot pinapatubo mo para sa hayop, asin ang tinanom para sa kaipuhan nin tawo. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong Espiritu, asin baguha ang lawog ninhinapan. Balakid ang sa imong mga gibo o kagurangnan, sa kadunungan iyan gabos sa imong hinaman. Andaga, pano kan sa imong kayamanan, kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Kagurangnan, subol mo ang sa imong Espiritu, asin baguha ang lawog ninhinapan. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong Espiritu, asin baguha ang lawog ninhinapan. Matindog po ang gabos sa pamili. Mabibi kita, O Diyos na makakamhan sa paman, na makangala sa paghusay kang gabos mong mga gibo, masabutan kang mga tinubos mo na mayong urog kadakula, kaysa paglalang kang kinaban sa kapinunan, maliban sa katapusan kan kapanahonan, na si Kristo sa mong Paskwa dinulot na sakripisyo. Siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang dakulang pagtubod ni Abraham sa Diyos, binalusan nin sarong panuga na sa saiyang kapag-arakian, ang bilog na kinaban, makakakua nin biyaya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis.
Inapod nin Diyos si Abraham asin tinukso. Abraham, Abraham. Si Abraham nagsimbag, Uya ako. Ang Diyos nagsabi, Kuaha an sa imong aki, si Isaak na sa imong bugtong na aki. Siya sa imong namumutan, paduman sa daga nin Moria. Duman idulot mo siya bilang tinutong na atang sa ibabaw kan bukid na ipapahiling ko sa imo. Pagkaagang amay, nagbangon si Abraham. Inandam an asno, ipinag-iba duwa sa iyang mga surugoon, asin an sa iyang aki na si Isaak. Nagputol nin igatong para sa tinutong na atang, asin nagpasiring sa lugar na ipinahiling sa iya nin Diyos. Sa ikatulong aldaw, si Abraham nagtingkalag, asin nahiling ang lugar sa harayo. Dangan, si Abraham nagsabi sa mga surugoon, Maghalak kamo, digdi kaibaan asno. An aki asin ako maduman, masamba asin babalikan mi kamo. Kinua ni Abraham ang igatong para sa tinutong na atang. Ipinapasan ki Isaak. Daran niya sa saiyang kamot ang kalayo asin kutsilyo. Dangan, naglakaw sindang duwa. Si Isaak nagtaram ki Abraham na sa iyang ama. Ama, sabi niya, Opo, aki ko, simbag ni Abraham. Si Isaak nagsabi, Uya, igwanang kalayo asin igatong, alagad hain ang kordero para sa tinutong na atang. Si Abraham nagsimbag, Aki ko, Diyos na ang bahala kan kordero para sa tinutong na atang. Dangan, padagos ang paglakaw nindang duwa. Pag-abot ninda sa lugar na ipinahiling nin Diyos sa iya, si Abraham nagpatindog nin altar asin pinakarhay an igatong. Dangan, ginapos si Isaak na sa iyang aki, asin ibinabaw sa igatong na yaon sa altar. Ibiningat ni Abraham an sa iyang kamot, nakapot an kutsilyo, tagagadanon sa iyang aki. Alagad inapod siya kan anghel nin kagurangnan, hale sa langit. Abraham, Abraham. Si Abraham nagsimbag, Uya ako. An anghel nagsabi, Hari pagbingataan sa imong kamot laban sa aki. Daimo siya pag-anuhon. Ngunyan, aram ko na ika may pagkatakot sa Diyos. Daimo isinayumas ako an sa imong aki, an sa imong bugtong na aki. Pagtingkalag, nahiling ni Abraham an sarong karnero, na an mga sungay nakasabit sa sarong kahoy-kahoy. Kinua ni Abraham an karnero, asin idinulot bilang tinutong na atang, bako an sa iyang aki. Inapod ni Abraham ang lugar na ito, Diyos na ang bahala. Sagkod ngunyan sinasabi, sa bukid na ini, Diyos na ang bahala. Si Abraham inapod giraray kan anghel nin kagurangnan, hale sa langit. Sa sakuyang sadiring ngaran, ako minasumpa, nagtaram an kagurangnan. Huli taginibo mo ini, huli tadai mo isinayuma an sa imong aki, an sa imong bugtong na aki, bibendisyonan ta ka. Papadakulaon ko an sa imong mga aki, arog kan mga bituon sa langit, arog kan mga baybay sa pangpang kan dagat. Masasakupan kan sa imong mga kaakian, an mga banwaan din sa indang mga kalaban. Ang gabos na banwaan sa daga, magiging paladan sa imong mga kaakian.
huli ta ika nagkuyog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Ampuna ako kagurangnan, ikaan sa kong paglaon. Ika kagurangnan, ang sakong pinili, sakong kalis. Ika man sana ang sakuyang magiging balos. Danay kong ginigurumdom ang kagurangnan. Uyas sa iya sa tuo kong kamot, ako magdadanay. Ampuna ako kagurangnan, ikaan sa kong paglaon. Nauugma ang sakong puso, nauugma ang sakong kalag, sagkod ang sakong hawak nasa katiwasayan. Dai mo pababayaan na malapa ang sa imong namumutan. Ampuna ako kagurangnan, ikaan sa kong paglaon. Ipapahiling mo sa ko ang dalanin buhay, yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan, yaon sa tuumong kamot ang kaugmahan sagod paman. Ampuna ako kagurangnan, ikaan sa kong paglaon. Ampuna ako kagurangnan, ikaan sa kong paglaon. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos, urog kadakulang amanin mga paratubod, na nagpapadakol kan mga aki na sa imong panuga, huli kang grasya ning pag-ampon, nalakob sa bilog na kinaban, asin huli kang sakramento paskwal, kagibong ama kang gabos ng mga nasyon, ki Abraham na sa imong aki, susog sa imong panuga, magkanigong tugutan mo an sa imong banwaan, na makalaog sa grasya kan sa imong pangapudan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw po ang gabos. Ginigirumdum niya to ang banggining katalingkasan kan mga Israelitas. Kanisinda ilinigtas ni Diyos sa paagi ni Moises. Hale sa kauripnan, sinda nagbalyo sa dagat na pula. Hinanyugon po niya to ang ikatulong babasahon. Pagbasa sa libro din Exodo. An kagurangnan nagsabi kay Moises, "Ta daw ta inapud mo ako. Sabihon mo sa mga aki in Israel na padaguson ang pagbaklay. Para sa imo, itaas an sa imong sugkod, unata an sa imong kamot, sa ibabaw kan dagat. Bangaa ang dagat, tanganing ang mga aki ni Israel, makalakaw sa mamarang daga, sa tahaw kan dagat.
sakong patatagason an puso kan mga taga-Ehipto. Tanganing lamagon ninda an mga aki ni Israel. Ako pag-uumawon, hulita madadangog si Faraon, an bilog niyang hukbo, an sa iyang mga lunadan, asin para kabayo. Kun ako bantog na, hulita dinaog si Faraon, asin sa iyang mga lunadan, asin an sa iyang hukbo. Maaraman kan mga taga-Ehipto na ako an kagurangnan. Dangan ang anghel nin kagurangnan na nangengenotan sa hukbo nin Israel. Nagpahudyan. Siring man sa hariging panganuron na nasa inotan, nagpahudyan. Naguntok sa pagultanan kan hukbo nin mga taga-Ehipto, asin kan hukbo nin Israel. An panganuron madiklom, asin bilog na banggi, an mga hukbo dai nagkainabutan. Inunat ni Moises an sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, sa kusog kan duros na dumagsa, bilog na banggi. Pinasibog nin kagurangnan ang dagat, nabanga ang mga tubig, pinaril na tubig sa wala, asin pinaril na tubig sa too. Ang mga aki ni Israel, nag-agi sa mamarang daga sa tahaw. Linamag sinda kan mga taga-Ehipto, gabos na mga kabayo ni Faraon, an sa iyang mga lunadan, asin ang mga parakabayo, naglamag sa inda. Pagkahali sa hariging kalayo, asin sa kahariging panganuron, dinungawan nin kagurangnan ang hukbo kan mga taga-Ehipto, asin winarak an sa indang hukbo. Ginuruong ang mga ruweda kan sa indang mga lunadan, kaya da isinda nakahiro. Ang mga taga-Ehipto nagkurahaw. Dumulag kita sa mga Israelita. Sinusurog sinda nin kagurangnan, asin linalabanan ang mga taga-Ehipto. Ang kagurangnan nagsabi kay Moises, unata an sa imong kamot sa ibabaw kan dagat. Tanganing ang mga tubig bumulos balik sa mga taga-Ehipto, sa indang mga lunadan, asin sa saindang mga parakabayo. Inunat ni Moises ang sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, asin pagsirang kang aldaw, ang dagat buminaliktad sa dati. Ang mga taga-Ehipto nagdurulag sa dagat, asin linamos sinda nin kagurangnan. Sa tahaw kan dagat, ang mga tubig pagbalik sa dati, nagkaralantupan ang mga lunadan, asin ang mga parakabayo, kan hukbo ni Faraon, na naglamag sa mga Israelita, pasiring sa dagat. Mayo sa sainda nin natada, mayo nin saro man lamang. Alagad ang mga aki ni Israel, naglakaw sa mamarang dagat, sa pagultanan kan pinaril na tubig, sa tuo asin pinaril na tubig sa wala. Kan aldaw na iyan, ilinigtas nin kagurangnan ang Israel sa mga taga-Ehipto. Nahiling kan Israel ang mga taga-Ehipto, nagkaharulutad sa baybayon, ang Israel, saksi dakulang ngangalasan, na ginibo nin kagurangnan laban sa mga taga-Ehipto. An kagurangnan sinamba kan banwaan, nagtubod sinda sa kagurangnan, asin ki Moises, na sa iyang surugoon. Kaya si Moises, asin ang mga aki ni Israel,
nag-awit kaining awit sa kaumawan nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio sa tung aawiton. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Maawit ako sa kagurangnan, mamurawayon ang siyang panggana. Kabayo asin para kabayo, itinapok niya sa dagat. Ang kagurangnan sa kong kusog, sa kong awit, sa kong kaligtasan. Siya ang sa kong Diyos, siya ang sa kong aawitan. Diyos ang sa kong Ama, siya sa kong pag-uumawon. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Ang kagurangnan para laban, kagurangnan ang sa iyang ngaran. Ang mga lunadan ni Paraon inapon sa dagat, sinda na sa irarom kan dagat, nag-irarom siring sa gapo. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Ang tuo mong kamot kagurangnan, mamurawayon sa kapangyarihan. Ang kalaban rinunot kan tuo mong kamot kagurangnan. Ang kaiwal rinunot mo sa imong dakulang kamurawayan. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Sinda sa imong dadarahon, asin itatanom sa imong bukid. Lugar na sa imong pinag-eerokan kagurangnan. Santuaryo na ginibo kan sa imong kamot kagurangnan. Ang kagurangnan magahade sa good paman. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Mag-awit kita sa kagurangan, panosyanin paglaon. Matindog po ang gabos sa pagpamibi. Mamibi kita. O Diyos, ang sa imong mga suwanoy na ngangalasan, namamatian ming nagbabanag, dawa sa mga panahon mi, mantang ang tinipon mo sa kapangyarihan, kanto mong kamot, sa banwaan, sa pag-usig ni Paraon, imuwini sa pagligtas kan mga nasyon, uli kang tuwinin pagkamundag liwat, warasan tangani ang kapanawan kan bilog na kinaban, mapaduman sa mga akin ni Abraham, asin sa kadakulaan ni Israel, uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Ninhuli sa bunyag, kita nagkaigwanin bagong buhay sa Diyos, huli sa sarong relasyon na inaapod niya tong tipan. Siring sa sarong maimbod na agom, ang Diyos handa sa pag-ako sa tuya. Minsan ngani kita nagsuhay sa iyang pagkamuot. Alagad, kaipuhan ang sa tunay na pagmaawot na makabalik sa iya. Asin ang Pasko nin pagkabuhay liwat, iyo ang panahon na itinalaan para sa pagbago kan sa tuyang relasyon sa Diyos. Iyo ini ang panahon nin pakikipag-ulian, panahon na ang Diyos mabisita, tanganing imbitaran kitang makipagtipan sa iya. Maghagad kita sa Diyos nin kapatawaran kan sa tong mga pagkukulang. Hinanyugon po niya to ang ikaapat na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, kamugabos na napapaha, madya sa tubig. Minsan mayo kamong kwarta, madya. Mayong kwarta bumakal nin mais asin kumakan. Daing bayad uminom nin arak asin gatas. Tadaw taan kwarta ginagasto nindo sa bagay na bakong tinapay. An sa indong tandan ginagastos nindo sa bagay na dai nakakabasog. Himatea ako nindo, asin magkaigwa kamo nin mga marahay na bagay na kakanon. Managom na kakanon na sa indong ikakaugma. Magmaan kamo, madya kamo sako, maghimate, asin an sa indong kalag, mabubuhay. Ako makikipagtipan sa indo, sarong tipan na daing kasagkoran. Huli sa mga bagay na itinuga ko ki David, siya ginibo kong saksi para sa mga banwaan. Leader asin hade nin mga banwaan. Aapudon mo an sarong banwaan na dai mo midbid. Banwaan na dai ka midbid, maghihidali pasiring sa imo. Huli sa kagurangnan na sa imong Diyos. Huli sa banal nin Israel na mag-uumaw sa imo. Hanapan nindo sa imong Diyos, huli sa banal nin Israel. Hanapan nindo ang kagurangnan mantang makukua. Apudan nindo mantang siyayaon sa harani. Talikdan kan tawong tampalasan an sa iyang dalan. Talikdan kan tawong maraot an sa iyang mga kaisipan. Magbalik sa kagurangnan na mahiherak sa iya, sa satuyang Diyos na mayaman sa pagkaherak. An sa kong mga kaisipan, bako an sa indang kaisipan. Tataramon ininin kagurangnan. Siring na an langit halangkaw, nasa ibabaw kan daga, an sa kong mga dalan urog na halangkaw kisa sa indong mga kaisipan. An oran asin yelo na hilig hali sa langit, asin da iminabalik duman, sagkod na ang daga, masarumsom, mapatubo, asin mapatalubo an mga tinanom. Tanganing an para sa buwag matauan nin banhi, asin an nagkakakan matauan nin tinapay. Arog kaiyan an sakuyang tataramon, mahali sa sakuyang nguso, da imabalik na daing laog, na da imautob an sakuyang kabutan, na da inagibo an sakuyang ipinapagibo. Tataramon kan kagurangnan,
Salamat sa Diyos. Maugma kamong magsasakdo nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Magugma kamong magsasakdo nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Totoo man ng God, Diyos ang sakong kaligtasan. Ako nagsasarig, dai akong matatakutan. Maugma kamong magsasakto nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Huli taan kagurangnan, iyo ang sakong kusog, sakong awit, siya nagin sakong paratubos. Kamo maugmang maharok nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Magugma kamong magsasakto nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Magpasalamat sa kagurangnan, umawon ang sa iyang ngaran, ang sa iyang mga gibong nga ngalasan, ipamidbid sa mga banwaan, ipahayag ang kadakulaanin sa iyang ngaran. Magugma kamong magsasakto nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Salmo awiton sa kagurangnan, huli ta mamurawayon, ang sa iyang ginibo, ipamidbid sa bilog na kinaban, banwaan nin Sion, mag-awit na maugma, tadakula sa tahaw nindo, ang banal nin Israel. Magugma kamong magsasakto nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Magugma kamong magsasakto nin tubig sa mga burabon nin kaligtasan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, Diyos na makakamhan na sineng kasagkuran, iyong paglaom kan kinaban, na sa paghulit nin sa imong mga propeta, pinahayag mo ang mga misteryong unya ng mga panahon, kaugaying patalubuan pagmaot kan sa imong banwaan, tabakong huli sa anuman, kundi sa imong pasabong, nangyayari ang pag-uswag, kananuman ang mga kabagsikan ng mga paratubod. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Kan kita nalagalag, pakatapos na kita bunyagan, asindai magbalik sa kagurangnan. Sasapuon ta an sa iyang kaanggotan, alagad sa tong pagbalik sa iya, huhugasan niya nin malinig na tubig an sa tong salanggawi. Ngunya nabanggi, wiwirikan kita kan padi kan bagong tubig, nakapagkirumdom kan tubig nin bunyag. Hinanyugon po niya to ang ikalimang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ini ang sabi sa ko nin kagurangnan. Aki nin tawo, an mga kaayon sa harong nin Israel kaidto, nag-erok sa saindang sa diring daga. Alagad, sa indang pinagdigtaan kan sa indang buhay asin gibo. Para sa ko, an sa indong gibo nakakabaing sa dugo na maati. Kaya, inula ko sa inda an sa kong kaanggutan, huli kan dugo na pinabulos ninda sa saindang daga. Daga na sa indang pinagdigtaan, kan sa indang mga anito. Iwinarak ko sinda sa mga banwaan, iwinarak ko sa mga banwaan na dayuhan. Pinadusahan ko sinda, susog sa maninigo sa saindang buhay asin gibo. Ngunyan, pinagbasang-basang ninda an sa kuyang ngaran sa mga banwaan na sa indang pinagdudumanan. Kaya, dapit sa inda ang mga tao nagsabi, ini ang banwaan nin kagurangnan. Sinda pinahali sa saiyang daga. Ako may pagmakulog sa sakuyang banal na ngaran na pinagbasang-basang kanharong nin Israel sa mga banwaan na sa indang pinagdumanan. Kaya sabihon mo sa harong nin Israel, ini ginigibo ko bakong dahil sa indo, harong nin Israel, kundi dahil sa sakuyang banal na ngaran na sa indong pinagbasang-basang, sa mga banwaan na sa indong pinagdumanan. Buot kong ipahayag ang kabanalan, kandakula kong ngaran, na pinagbasang-basang ninduduman. Makaaram ang gabos na banwaan na ako ang kagurangnan. Ang kagurangnan iyo ang nagtataram. Kung ipahayag ko ang sakuyang kabanalan dahil sa indo, sa atubang nin sa indang mga mata. Dangan kukuanon ko kamo. Hahaleon ko kamo sa mga banwaan, asin titipunon ko kamo hali sa mga banwaan na dayuhan, asin ipupuli ko kamo sa saindong dagang tinubuan. Malinig ang tubig, iuula ko sa indo, asin kamo malilinigan. Lilinigan ko kamo sa gabos na digta, asin sa gabos na anito. Bagong puso itatao ko sa indo, asin bagong espiritu ibubugtak ko sa indo. Ang pusong gapo hahaleon ko sa indong mga hawak, asin pusong karne ang sakong isasangli. Ang sakong espiritu ibubugtak ko sa indo. Ipapautob ko sa indo ang sakong mga tugon, asin gagalangan nindo ang sakong mga kabutan. Kamo mag-ierok sa daga na itinao ko sa saindong mga magurang. Kamo magiging sakong banwaan, asin ako sa indong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorial.
Sumalinig sa o Diyos, puso malinig, lalangas ako, o Diyos. Pusong malinig, lalanga para sa ko, O Diyos. Espiritong masarig, ibukdak mo sa ko. Hare ako pagsikwalan sa saimong atubang. Hare paghale as ako, ang saimong banal na espiritu. Pusong malinig, lalangas ako, o Diyos. Ibalik mo sa ko ang kaugmahan nin sa imong tabang. Sa espiritu nin kaludokan, papagdanaya ako. Tanganing ikatukdo sa tampalasan ang sa imong dalan. Asin ang parakasala, magbalik buot sa saimo. Pusong malinig, lalangas ako, o Diyos. Daimo ikinaugma an atang. Habo ko kan tinutong na atang, halis ako. Espiritong nagsusulsol ang sakuyang atang. Pusong mapakumbaba asin nagsusulsol sa imong inaako. Pusong malinig, lalangas ako, o Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, o Diyos. Batindog po ang gabos. Mamibi kita, O Diyos, kusog na day nagluluya, asin liwanag na nagdadanay, kaugayang hilingan sakramento kan bilog na simbahan, asin urog na tuninong nahimo ang gawin ng kaligtasan, huli kan bunga nin danay na katigayunan ng katauhan, ang bilog na kinaban, lugod makaaram asin makahiling, nan mga isinikwal binangon giraray, ang mga suano'y binabago, asin ang gabos sa dati binabalik huli man sa naki Kristo, nasa saya guminikan sa kapinunan. Siya na bubuhay asin agahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Gloria in excelsis Deo.
Mabibi kita. O Diyos na nagpapabanag kaning urog ka banal na kabanggi, sa kamarawayan kan Domingo ng pagkabuhay liwat. Hiruas sa imong simbahan ang spirito ng pag-ampon. Tanganing binago sa hawa kasing kalag, magdulot kami sa imo ng liputok na paglingkod. Uli Keso Kristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay ang sinagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan ikaanom na babasahon. Sa rito nin bunyag na sinasambit ni San Pablo, ang bilog na hawak kan bubunyagan, ibubuntog sa tubig, kaibaan sa iyang lumang pagkatao, asinan sa iyang paghawas, may bago na siyang pagkatao, para sunod na siya ni Kristo. Alagad, dain niya to malingawan, na ang kapanoan nin buhay sa tuyang makakamtan, enot sa pakisumaro sa pagkagadan ni Kristo, sa buhay nin kapakumbabaan, asin ikadua, an pakisumaro niya to sa iyang pagkabuhay liwat, sa kaumawan, asin kamurawayan nin Ama. Hinanyugon po niya to an babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nalingawan nindo na kan kita binunyagan, isinaro kita ki Kristo Jesus. Binunyagan kita sa iyang kagadanan. Sa ibang tataramon, kad kita binunyagan, ilinubong kita kaiba niya, asin isinaro sa iyang kagadanan. Tanganing siring na si Kristo, nabubuhay liwat sa mga gadan, huli sa kamurawayan nin Ama. Kita man magbabagong buhay. Kung kaiba ni Kristo, kita nakakaarog sa iyang kagadanan. Kita makakaarog man sa iyang pagkabuhay liwat. Dapat niya tong maaraman na ang dati niya tong pagkatawo, ipinako sa krus kaiba niya. Tanganing gadanon ining hawak na parakasala, asin iligtas kita sa kauripnan nin kasalan. An gadan na, tapos na sa iya an kasalan. Alagad kita, nagtutubod na kun kita nagagadan kaiba ni Kristo, kita man mabubuhay kaiba niya. Aram niya to na si Kristo nabuhay liwat sa mga gadan, daina liwat magagadan. An kagadanan, daina nin kapangyarihan sa iya. Kan siya nagadan na makasaro, alagad sagkod paman, nagadan para sa kasalan. Kaya, an sa iyang buhay ngunyan, buhay kaiba nin Diyos. Kaya isipon nindo na kamo mangagadan para sa kasalan. Alagad mga buhay para sa Diyos, diyan ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Magpasalamat kita sa kagurangnan, huli ta siya marahayon.
an sa iyang pagkamuot, dainin katapusan. Ang mga akinin Israel magsabi, an sa iyang pagkamuot, dainin katapusan. Hallelujah! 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 Ang tuong kamot nin kagurangnan ng gana. Initaas ako kan tuong kamot nin kagurangnan. Dai ako magagadan, ako mabubuhay. An sa iyang mga gibo, sa kuyang ipagsasaysay. Hallelujah! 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 Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin sarigan na gapo, gibo ini nin kagurangnan, makangangalas na paghilngon. Hallelujah! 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 Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susuki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Aldaw na Sabado, sinda nagpahingalo, susog sa tugon. Alagad sa enot na aldaw kan simana, agang amay, ang mga babae nagduman sa lulubngan, daraan mga pahamot na sa indang inandang. Nahiling na ang gapo binungkal na, naglaog sinda asinda inakua ang bangkay ni Jesus na kagurangnan. Mayong naabot kan sa indang isip kung ano ang buot sabihon kaini. Asin uya, nagpahiling sa inda duwang lalaki, nagkikintab ang mga gubing. Ang mga babae nagkatarakot, asin duminaruko. Ang duwang lalaki nagsabi sa inda, ta daw ta ang buhay hinahanap nindo sa mga gadan. Mayo na siya digdi, na buhay na liwat. Giramdo mo nindo ang sinabi niya, kanyaon pa siya duman sa Galilea. An aki nin taho itatao sa kamot nin mga tampalasan, asin ipapako sa krus. Alagad sa ikatulong aldaw, mabubuhay liwat. Naramdaman ninda ang sa iyang mga tatramon, binayaan ang lulubngan, asin inigabos,
ibinareta sa 11 na mga apostoles asin sa iba. Ang mga babae, iyo si Maria Magdalena, si Juana, asin si Maria, ina ni Santiago. Ang iba pa mga babae na kaibahan ninda nag-usip man sa mga apostoles, alagad para sa mga apostoles, ang usipo na ini daing katunayan, kaya daing sila nagtubod. Minsan siring, si Pedro nagtindog asin nagdalagan pasiring sa lulubngan. Paglaog, daing ibang nahiling sa salog, kundi ang tamong na ipinatos. Nagpuli sa harong, panonin pagngalas, dapit sa nangyari. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo.